Halo bro, balik lagi ke channel YouTube gua Derson Vlog ya. Kali ini gua ada yang kedatangan karena kenal produk gua juga sih, Derson tipe Gen 2. Dan kali ini dia mau ganti gitu yang saringan yang Gen 1 nih. Nah, ini sih dia udah lumayan lama katanya nih. Ini bronya nih. Mau ganti, dia juga mau pakai gelas putih, katanya request gelas putih. Kita siap bantu bro. Mau ganti saringan kesini langsung bisa atau kirim-kirim juga gas bro. Ini dia saringan yang kedua nih. Ini kita ganti yang tipe Gen 1 nih saringannya bro. Nah ini dia jaringan yang Gen 2 nih perbandingannya bro. Ini yang Gen 2, ini yang tipe Gen 1 nih. Jadi jaringannya cuma segitu bro, dia plasmanya ngisi sendiri. Kita ganti ke glass wool putih dan saringan Gen 1 nih. Ini masih sendiri kali glass woolnya ya? Isi sendiri glass woolnya ya? Di bengkel? Katanya dia ganti di bengkel tapi dikasihnya saringan segini bro. Ini mah yang beli selembaran itu ya? Yang plastik ya? Kita ganti kita ada gelas bulu kuning, ada gelas bulu putih juga. Nah, kita ganti pakai gelas full putih ya bro. Biasanya kita bisa request gelas full putih atau gelas full kuning ya. Ini kita sudah pasang kembali, kita tinggal cek sound aja nih bro, ntar lagi. Ini sudah dipasang saringan Gen 1. Kalian ngorder untuk Gen 1, Gen 2 juga sudah ada ya bos. Kalau mau beli saringannya aja juga ada. Mau langsung dengan glass wool bisa. Kita readyin jarak berjuga kok.